Yho. Oh, tyhini Thixo. Kwenzeka ntoni? Khanya? Kwenzeka? Khanya? Kwenzeka ntoni? Ukuhlala esofeni bekuthiwe kwenzeka ntoni? Awunofika sondibhodlela kaloku kwam ayondoda ekhapha. Oh, eyona na ndoda yile ihlala ekhapha idla imali katata. Yabona ke yindoda ke leya ngoba usitya nje mntanam utya yona. Uyayiva ke? Ufunda nje yiyo. Ndenzela into yobana ke ungabi nemistake ucinga uzoba yindoda kuba ubona le ilapha. Le indoda ingqalene nam not nam. Mamela ke sisi, xelele. Sisi. Okay. Unyoko. Mamela ntombi katata. Le nto inje ukusukela ngoku mna ndizosebenzisa i-BM. Hey, ngumhlola. Kumhla ndaba yintombi. Usebenzisa i-BM xa ungubani? Usafunda. Oh. Usesikolweni uyafunda kodwa ufuna i-BM. Into ebalulekileyo le kusuke esasikhunzuba sendoda sizolala nawe sidla imali katata sidla apha Sowufikile kwezo ndawo khanya sizogqiba sizoqhuba imoto Khawumeke zikatata mntana. futhi. Khawumende ukubuze. Ezi zinto uzifundiswe ngubani? Ngoba andikufundisanga le nto uyithethayo. Mamela. Okokuqala undixakile kutsha nje unento engenusele. Andiyazi into ebangela uba ube yile nto uyiyo ngoba uzawuzisola emva kwexesha. Fika kum sofuna i-BM, i-BM uzoyithini? Ufunde. Ndize ndibe ndingumntu orayithi mandenze le nto yenziwa yile ndoda ndihambe ndingene emizini yabehlolokazi ndilala nabo ndidla imali yabantu. Uyawuba ngumntwana ndide ndiyongena engcwabeni soze ube yindoda ekhapha tu ngunotshe lowo. Ndicela umamele ke mama, undimamelisise. Ewe, ndikumamela. Apha ndiyindlalifa, utata wazala mna ndodwa. Uyabona ke ezi zaphuselana zemva kwam andazi ngazo. Andithethi ke ngale intsanguntsangu ilapha ekhaya izodla imali katata ayisebenzi ayithini. Ubusisithi masisithi tata kule nto. Bendikusela le nto entabeni xa ngaba Ayinantaba le zizinto. nto. Mamela, ndizama ukuba ndikwenze ube yindoda futhi ndisendarhalela noba sisiqwayi apha ndikuvathela apha entloko Yima, sisi, yima, sisi, ngoba yima, sisi. xa bendikwenza Yima, indoda sisi. bendingakwenzela indoda Kwakungoko okuzolawula kaloku apha. ngoku wawundifaka isiqwayi. Hayi ngoku ndandingenamandla akho ngoku. Ngoku ndinawo apha kuzoxhentsa mna ngoba ndiyayazi uba utata kayiva noyiva le yoba kube khona inkwenkwe ezozenza yena apha emzini Jonga ke mntanam, wakhe. soze ndikubizele namawenu. Into endawuyenza ndakukuqhekeza qha. Ndima mna ndingu-die hard mna. U-never die. If I die, I die by mistake. Mamela. Uyakundazi. Mamela ke. Imini yawubanye. Cela undimamele, undimamelisise. Bendingafuni uba kude kufike kule yoba Ndizose ndithathe ndikhethe. into zam bendifundekelwa ngumntwana apha. Ukhethani? Kuzofuneka ndikhethe kaloku unelifa likatata okanye wena. Jonga. Akho gama lakho apha. Ndithe Yabona? kuzofuneka Jonga, akho ndikhethe gama lakho. uba lilifa likatata okanye nguwe. Ukhona endizomthola between ilifa likatata okanye wena ngoba ngolu hlobo wenza ngalo uyandikhethisa. Qhubeka ke uyityale le nto uyityalayo Jonga. uyivune. Hamba, hamba, kwa, hamba, kwa. Tyhini Thixo. Ndinqandile. Ndithi ndihleli nomntwana apha.